Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Yakub, onora sódde Rohingya Technology. Aijja eggúa video saiyum de, añára mobailottú honó ciz haçi giyé de óite gile, video, audio, photo, document, honó ciz haçi giyé de óite gile, añára beci tension gorí. Aijja lóti tension no goríyum, híinoré keéngorí ammotto haçi giyé de ciz híinoré aníyum, yián saiyum de. Zodi ci video moza lage de óite gile, cúruttu lóti ahér foijjonto saiyó. Aiyó, añára cúru gorí. Keéngorí goré de yián sai, oke? Añára mobail kúliyum, mobailor mazé zaiyóre Play Store or mazé zaiyum. Play Store or mazé zaiyóre añárattu eggúa app zennúa install gorá foribó, íbar nam ki hoilé, yar mazé añára search or mazé zaiyóre Disk Digger, oke? Zennúa niki uttú nam aiccé enná, íbar mazé diyum, oke? Íba de asé añára install goríyum. Añí de asé íba install gorí raikki, yíanolla bóli open zaga aiccé, tuáñttu install gorá foribó íba. Zettót añára foóila bar íbar mazé zaiyum, open goríyum. Open gorí baade añárattu endilla ekkán page aibo, añárar muúntu. Toi eçé onoráre diyan hotá hoózar, eçé uggúa full screen asé, uggúa fully zennúa niki tuáñr eçé dui dhoilla gorí fari, tuáñr photo ókkol, video ókkol, audio ókkol, ze honó ciz haçi giyé de híin dui dhoilla gorí aní faribá. Uggúa óilde basic, ar uggúa óilde full. Tuáñr mobailor mazé loiyó lóti ze honó ciz haçi felaiyó de óite gile, tuáñr mobail zedin lóti loiyó hédin lóti zodi haçi felaiyó de óite gile, híba gorá forer hoilé, hé ciz híin, haçi giyé de ciz híin aná forer hoilé full screen zennúa asé nisor gúa íba, íba gorá foribó tuáñttu. Zodi cíyan ete toittar rore ek hafta, dui hafta, ek din, dui din fissá, hoddin age zodi tuñí kessú ciz haçi felaiyó de óite gile, híbar mazé basic screen zennúa asé, íbar uore nan di faribá, oke? Baade ela añára híin no saiyum, ela añára goijjum de ki, endilla añárar muúntu zaga ailé, añárattu zennúa full screen asé, íbar mazé rotate ó foribó tuáñr mobail. Rotate hoó de íba ki no zanilé, incállah íbar mutallek ar uggúa video tula zaibó, rotate hoó de íba ki. Te baade íbar mutallek añára no saiyum, añára saiyum de basic, zennúa niki añárattu lager íba. Ze honó zodi video, photo zodi haçi zagói de óite gile, keéngorí ané de yián sai aiyó. Añára diyum de eçé bútore, yáte ki asé, leká dehá zar de dehón niya, Start Basic Photo Scan, yiánor mazé añára click goríyum. Yiánor mazé to añára click goríyum, foóila bar. Eçé de asé nisor tukka soya. Íba de asé scanning goríbo. Baade scanning goríyar baade tuáñrar hodún process or mazé hodún time laibo, oke? Ela añára scanning or de dehón nisottú. Añára scanning or mazé ekkána gorí thaiyum. Añár network slow slow yíanolla bóli, sorry. Iín óilde añár photo. Zedún añár photo haçi giyé goi, iín beggín añár photo aiyé. Video, photo, zenín lage, enín. Oke? Ela iínottú añára keén goríyum? Íba añára keén goríyum? Ela iín añára keén gorí loiyum? Endilla zodi añárar photo aiyé de óite gile, añára photo iín keén gorí loiyum? Añár video aiyé de óite gile, endilla video iín añára keén gorí loiyum? Keén gorí loiyum, aiyó sai. Hondilla asán torika soya. Endilla gura gura ciz no zano zodi añára beci tension ot fori zagói, yíanolla bóli añára aijja yián cíki félai. Te baade eçé nisottú uggúa scanning or de dehón niya, scanning or de héçe zedún niki file asé, inde hé file hín no dahár, hoówa file de asé, ine eçé aiccé óiye, yián no dahár. Onoráttu hín saá no foribó, onoráttu saá foribó de ki, iínoré añára keéngorí mobailor mazé amottú recover goríyum, yáni añárar mobailor mazé keéngorí amottú aníyum, haçi giyé de iín. Héngorí yar mazé uggúa tick mark dehón niya, mark or zaga yá gura gura. Ibá óilde tick mark, ze cizzán lager tuáñttu, hé cizzánor mazé tuáñttu tick mark eggúa diya foribó. Endilla tick mark ókkol diba. Tick mark ókkol diba de, eçé uggúa hémikka óiyore arrow, zennúa niki arrow uggúa dehá zar niya tiror giya uggúa, ibár mazé añára click goríyum, sibiyum. Ibár mazé sibiyum añára, añárar muúntu endilla ekkán ciz aibo. Eçé hoódde tuáñttu hon file or mazé, how do you like to recover the file? Tuáñttu hon file or mazé lizaiyóre erannan fosón lage yián hoódde. Zodi ci tuáñttu ze honó file or mazé fosón lage de óite gile, tuñí mazor ibá sibiba. Tinnán leká asé nisottú lamba lamba, iínottú añára mazor gán sibiyum de, oke? Mazor gán zettó sibiyum, añárattu endilla memory file or mazé, añárattu hon file or mazé liza foribó, hon file or mazé zaiyóre zomibó, hé endilla zaiyóre boi táibolla, añárattu eçé file uggúa select gorá foribó, oke? Añára dóro file ibá di, añí music file ibá di, ibá diyóre oke diyum. Oke di baade, ibáre upgrade gorí mane fusálodde, no thanks diyum. Ela fañssán añí zetóuan tick mark di, hín de asé añár file híbar mazé zaiyóre foóñsibó. Zodi ci tuñí dór de óite gile, tuáñr file híbar mazé zaiyóre, tuñí gallery r mazé aramor sáte tuáñr photo, video, document, audio ze honó ciz faiba. Video óilde eddúr, onora acá gorí buzí faijjó. Beci asán torika, aijja lóti tension no goríyum, photo haçi zaile honódin tension no goríyum, oke? Zodi ci fosón lage de óite gile video like goríba, share goríba. Kintu dicár dicár video ókkol onoráttu noiya noiya saitó mone hoódde tákile añár channel ore subscribe goríba, subscribe hámaka goríba. Ar uggwá video mazé dola óiyum, incállah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.